A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc, ih hnoi mbuo aengx lomh nzoih nyei duqv daaih buangh yiem naaiv nor. Mienh muoz-doic hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei nor orqc. Maaih deix mienh muoz-doic yaac juix jienv waac tov daux gaux weic. Naaiv orqc se mbuo laanh jangx taux laanh, laanh daux gaux weic laanh. Yie ganh yaac qiemx zuqc mienh muoz-doic daux gaux camv haic nyei. Naaiv aqv nor lengc jeiv bun yie maaih cong-mengh hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, liuz maaih cong-mengh gorngv Ziouv nyei waac naaiv orqc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic mbuo ih zanc yiem naaiv Maako Sou, Maako Sou, mbuo duqv gorngv taux Maako se ninh benx yietc dauh ninh fiev kuv fienx nangv nyei, ninh fiev lengc jeiv nyei nor ninh gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Ziouv zoux wuov, Ziouv zoux naaiv, ninh mv nangh porv mengh fai mv gorngv ndaauv, mv gorngv muonc nyei. Hnangv Lugaa benx wuov ndie-sai nor ninh fiev daaih muonc nyei. Mbuo duqv gorngv taux yiem naaiv Maako Sou da'juov zaang ih hnoi nor mbuo bieqc taux 30 nor orqc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu hinc tiuv ninh nyei hmien-fangx nyei lui-houx mbopv baeqc nyei. Hnangv mba'hnoi nor bun wuov sai-gorx mbuo maaih buo dauh caux jienv Ziouv Yesu wuov bun ninh mbuo buatc. Liuz mv zuqc hnoi naaiv ninh mbuo njiec yiem naaic mbong njiec daaih nor yaac buatc wuov deix sai-gorx mbuo caux mienh nzaeng jaax gorngv taux wuov zunc mienv maiv cuotv nyei jauv. Naaiv aqv liuz, Ziouv Yesu ziouc cingx tengx wuov ninh mbuo zunc mienv cuotv yiem wuov dauh dorn nyei sin. Nor Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo, dongh deix mienh orqc se za'gengh nyei hnyouv ngaengc haic maiv sienx. Liuz ih hnoi mbuo aengx mangc gaax gorngv Ziouv Yesu aengx zoux haaix nyungc. Naaiv orqc Maako Sou da'juov zaang yiem 30 hoc dauh gorngv, Yesu aengx gorngv nzunc ninh oix zuqc daic. Nor orqc yiem 30 Ging-Sou gorngv, Yesu mbuo leih nqoi wuov norm dorngx aengx jiex Gaa^li^li Saeng. Yesu maiv oix haaix dauh hiuv duqv ninh yiem haaix, weic zuqc ninh njaaux jienv ninh nyei sai-gorx. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zungv oix zuqc jiu bun mienh. Ninh mbuo oix daix yie, mv baac nqa'haav buo hnoi yie oix nangh daaih. Mv baac sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv joux waac nyei a'leiz yaac gamh nziex maiv naaic Yesu. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo ih hnoi naaiv orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se benx Ziouv, mv baac Ziouv njiec daaih naaiv baamh gen benx dauh baamh mienh weic dorh Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo. Ziouv aac, nor ih hnoi yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo duqv hoqc Ziouv nyei jauv camv jienv faaux, hiuv duqv Ziouv nyei waac bieqc hnyouv, Ging-Sou nyei a'leiz ndoh jienv mingh, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo norm ziangh hoc dongh yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac naaiv, bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv nzieqc nzingx nyei, gengh nyei oix hoqc hiuv Ziouv nyei waac, ceix yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hoc dauh gorngv Ziouv Yesu aengx gorngv nzunc Ziouv oix zuqc daic. Naaiv aqv, dongh wuov Ziouv Yesu daaih nyei se ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Aengx gorngv nzunc nyei a'leiz se Ziouv Yesu duqv gorngv jiex daaih daqc, mv baac jangx mbuo duqv doqc Ging-Sou hnangv nor, gorngv jiex daaih daqc mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Nor orqc, naaiv yiem 30 naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu mbuo leih nqoi wuov norm dorngx, se dongh wuov Ziouv Yesu zunh mienv cuotv yiem wuov dauh dorn wuov. Liuz nor, Ziouv Yesu ninh ziouc leih nqoi norm dorngx nor, weic haaix diuc nor, Ziouv yaac mbuox jienv mbuo nyei gorngv se weic zuqc ninh njaaux jienv ninh nyei sai-gorx. Se Ziouv Yesu oix longc ziangh hoc caux ninh nyei sai-gorx orqc. Ziouv Yesu oix njaaux ninh nyei sai-gorx lengc jeiv nyei naaiv longc jienv haic gorngv taux daic nyei jauv naaiv mienh mv oix muangx. Maaih deix zien leiz naaic ninh mbuo haiz gengh nyei mun haic mv oix muangx. Weic naaiv orqc, maaih ziex nzunc naaic mbuo maiv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic naaic, mbuo gengh nyei zuqc laengz zingh Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv oix buangh haaix nyungc, mbuo hiuv duqv haaix hnoi mbuo zuqc daic nor, mbuo gengh nyei nzauh haic. Naaiv Ziouv Yesu ninh hiuv nzengc weic zuqc Ziouv Yesu naaiv ninh benx Ziouv. Ninh hiuv njang hnoi nyei sic, ninh yaac hiuv gorngv hitv dangh oix maaih haaix nyungc sic cuotv mbuo zungv mv hiuv, mv baac Ziouv Yesu hiuv nzengc. Nor, Ziouv Yesu njaaux ninh sai-gorx, ninh aengx gorngv gorngv se hnangv nor, ninh zungv oix zuqc jiu bun mienh, liuz ninh mbuo oix daix ninh. Mv baac nqa'haav buo hnoi ninh aengx nangh daaih nor, orqc, nyei a'leiz Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mengh nyei gorngv, mv zuqc nzauh, daaih nyei aengx daaih. Mv baac ninh mbuo mv oix muangx wuov, ninh mbuo za'naaic guon jienv m'normh mv duqv haiz gorngv buo hnoi wuov Ziouv Yesu aengx paav nangh daaih. Naaic se benx wuov kuv fienx, mv baac ninh mbuo maiv haiz. Nor ziex nzunc mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac mv baac hnangv nor mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, gorngv mbuo mv bieqc hnyouv mbuo zuqc hnangv nor oix zuqc naaic, naaic orqc, naaic fin-saeng, oix zuqc daux gaux nyei naaic Ziouv maah, naaic Ziouv nyei Singx Lingh gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, maiv dungx hnangv naaiv deix sai-gorx zoux. Orqc, naaiv sai-gorx mbuo hnangv nor Ging-Sou gorngv ninh mbuo maiv mengh baeqc naaiv deix Ziouv Yesu gorngv nyei waac, naaiv joux waac nyei a'leiz oix zuqc jiu bun mienh nqa'haav aengx paav nangh daaih naaiv. Ninh mbuo maiv mengh baeqc mv baac ninh mbuo gamh nziex maiv naaic Yesu. Haaix zanc orqc, caux mienh muoz-doic hoqc Ging-Sou naaic, yie oix naaic mienh muoz-doic, naaic Ziouv nyei Ging-Sou. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie ganh mv zeiz gorngv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maaih deix mienh muoz-doic dau daaih nyei naaic, o, gengh nyei peix fuc haic weic zuqc wuov Singx Lingh njaaux ninh mbuo. Nor maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo mv bieqc hnyouv nor maiv doix naaic nyei haic. Yie njaaux Ging-Sou yie wuov Zoom wuov nor maaih mienh muoz-doic naaic liuz aengx maaih deix mienh jatv, o, mbuo naaic yaac mv bieqc hnyouv, zoux bun ninh mun hnyouv. Nor naaiv aqv, orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv hiuv weic haaix diuc naaiv sai-gorx mbuo ninh mbuo maiv doix naaic, maiv naaic Ziouv Yesu. Aav dangh nor zuqc Ziouv Yesu gorngv fai? Nor wuov nzunc hnoi wuov gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv, mv dungx hnangv naaic zoux, mv dungx mingh daic, zuqc simv nqoi bun deix jauv leih go Ziouv. Ziouv Yesu yaac gorngv Bide heuc ninh gorngv, Saadaan aah! Meih hnamv nyei jauv mv zeiz hnangv yie hnamv. Maiv doix zuqc hemx fai maiv doix zuqc nyei. Ninh mbuo ziouc maiv naaic Ziouv Yesu. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo hoqc Ziouv nyei waac se gorngv haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv mbuo zuqc naaic. Orqc, zuqc naaic fin-saeng. Maaih deix naaic mv bieqc hnyouv mv baac sienx, bungx dingc hnyouv sienx nor, nqa'haav naaic Ziouv nyei Singx Lingh ganh manc-manc porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Maaih ziex nzunc nor mbuo duqv haiz mienh muoz-doic naaic nyei jauv naaic mv maaih lamh longc, oix mingh nzaeng caux deix wuov mv longc jienv nyei wuov, se Ziouv nyei waac joux-joux longc jienv haic, mv baac maaih baav waac naaic ninh mbuo goiv daaih liuz oix daaih nzaeng weic zuqc Ging-Sou nyei a'leiz maiv duqv mbuox mengh mengh nyei. Nor wuov dauh hnamv daaih hnangv wuov, wuov dauh hnamv daaih hnangv naaiv, dorh daaih nzaeng, dorh daaih gorngv saaix gorngv yie gauh hiuv, yie hnamv daaih nyei gauh horpc, hnamv daaih nyei jauv haih dorngc duqv nyei. Gauh camv naaic daaih dorngc orqc, mbuo hnamv nyei jauv naaic dorngc, mbuo zuqc bun Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo. Mv baac naaiv Ziouv Yesu ninh gorngv taux daic nyei jauv, Ziouv Yesu daic, naaiv se gorngv mengh nyei, mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ziex nzunc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac gengh nyei gorngv zaqc nyei, gorngv mengh nyei, mbuo zungv mv bieqc hnyouv. Nor hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo janx doqc Ging-Sou naaic mbuo mv bieqc hnyouv, gunv doqc mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo zanc-zanc orqc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo. Hnangv a'jang yie daux gaux orqc, mv zeiz gorngv zoux benx leiz, mv baac se gengh nyei daux gaux weic bun Ziouv Tin-Hungh porv mengh Ziouv nyei waac bun mbuo. Mbuo gengh nyei zanc hnyouv njiec bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Orqc, mbuo aengx mangc jienv mingh yiem 33 mingh orqc. Yiem 33 wuov hoc dauh gorngv haaix dauh zoux gauh hlo nor. Ziouv Yesu gorngv nyei waac mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac hnangv haaix nor, orqc, yiem 33 wuov naaic mangc orqc, naaiv Ging-Sou gorngv, ninh mbuo mingh taux Kaa^be^naa^um Mungv, bieqc biauv mingh, Yesu ziouc naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Gan jauv daaih wuov zanc meih mbuo nzaeng haaix nyungc? Ziouv Yesu gorngv nyei jauv, njaaux nyei jauv, ninh mbuo mv mengh baeqc gorngv taux Ziouv Yesu zuqc daic nyei jauv. Aengx nqa'haav buo hnoi Ziouv Yesu nangh daaih, m'deix jauv Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo mv mengh baeqc, ninh mbuo yaac mv naaic, mv baac ninh mbuo mingh nzaeng haaix nyungc nor. Naaiv aqv nor, mbuo mangc gaax orqc, naaiv 34 gorngv, mv baac ninh mbuo maiv ko lo, weic zuqc gan jauv daaih wuov zanc wuov ninh mbuo nzaeng haaix dauh zoux gauh hlo jiex. Ziouv Yesu naaic ninh mbuo weic zuqc Ziouv Yesu mv haiz fai? Ziouv Yesu haiz nyei orqc. Ziouv Yesu oix mangc gaax ninh mbuo hnangv nor dau, mv baac ninh mbuo nyaiv haic, ninh mbuo maiv gaamv dau ni. Gorngv mangc gaax haaix dauh zoux hlo, yiem wuov jiu-baang zoux borng-buoz mienh ov, mv zoux lorqc, oix zoux gauh hlo. Naaiv baamh gen nyei mienh haaix dauh yaac zoux hlo, kungx ganh nyei fu'jueiv mienh doqc sou duqv longx nzuonx daaih benx bieiv benx ziouv nor. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh jauv naaiv maiv zeiz hnangv naaic. Haaix dauh zoux hlo nor, oix zuqc hnangv haaix nor nor orqc. Ging-Sou gorngv nor, 35 gorngv, Yesu ziouc zueiz njiec heuc ninh nyei 12 dauh sai-gorx daaih zunv, ziouc mbuox ninh mbuo, Haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc bun ganh zoux faix jiex yaac zoux zuangx mienh nyei bou. Orqc, naaiv Ziouv Yesu njaaux nyei waac gengh nyei ganh nyungc haic. Nor yiem naaic nyei ziangh hoc dongh njaaux leiz nyei mienh ninh mbuo haiz ninh mbuo longc jienv haic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac longx, hiuv duqv Ziouv nyei waac camv naaiv, ninh mbuo za'naaic hnangv nor zoux maux. Ih jaax hnoi nyei mienh yaac fih hnangv hnangv naaic nyei. Naaiv aqv, Ging-Sou gorngv wuonh zaang naaic zoux bun mbuo zoux maux, mv baac hnamv nor caux mienh faaux. Ziex dauh nyei hiuv duqv Ging-Sou longx, mbuo buatc orqc, liuz ninh mbuo za'naaic hnangv nor gorngv daaih saaix mienh, bun mienh buatc ninh mbuo, ninh mbuo horpc zuqc duqv zoux hlo wuov dauh aqv. Haaix dauh yaac oix hnangv nor. Aqv nor, Ziouv Yesu orqc gorngv, O, meih mbuo dorngc mi'aqv loh, njaaux daaih buo hnyangx aqv, corc mv bieqc hnyouv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv haaix dauh oix zoux hlo nor, oix zuqc bun ganh naaic zoux faix jiex wuov dauh aengx zoux bou aqv. Zoux faix jiex wuov dauh nyei eix leiz haaix nyungc? Zoux bou. Zoux bou se fu-sux ganh dauh. Nor aqv, Ziouv Yesu orqc, ninh heuc mbuo daaih naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo zuqc zatv hnyouv. Maiv zeiz gorngv yie gauh haih meih, yie gauh guai meih. Liuz naaiv Ziouv Yesu buatc naaiv se zoux hlo nyei jauv naaiv gengh nyei gamh nziex haic. Mienh orqc oix maaih mengh dauh. Maaih mengh dauh naaiv se benx wuov mbuo nyei hnyouv hanc zoux, haaix dauh yaac oix. Hnangv naaiv Saadaan longc naaiv deix jauv bun mienh ndiqv zuqc ndorpc liuz wuov, Saadaan yaac fih hnangv nyei, ninh yiem wuov guaaic tin-dorngh fu-sux Ziouv, ninh oix zoux gauh hlo, ninh mv oix fu-sux Ziouv aqv. Ninh zuqc Ziouv dingc zuiz zunc ninh njiec daaih naaiv baamh gen weic haaix diuc? Zuov jienv zuqc mietc aqv. Ging-Sou gorngv orqc, Ziouv Yesu ziouc zueiz njiec. Nor yietv zueiz njiec nyei eix leiz se naaiv gengh nyei longc jienv haic, maaih waac oix caux mbuo gorngv. Mv zeiz gorngv haaix nyungc dongh wuov longc jienv nor gaanv nyei heuc daaih liuz liemh zeih gorngv nyei baeqv yaac mv zeiz. Naaiv ninh mbuo nyei leiz-fingx orqc, zueiz njiec nor, fin-saeng dongh wuov gorngv Ziouv nyei leiz wuov zueiz njiec nor. Ziouv heuc ninh mbuo daaih nzoih naaiv, heuc ninh mbuo 12 dauh sai-gorx daaih nzoih, weic zuqc naaiv dauh dauh oix zuqc haiz, dauh dauh oix zuqc hiuv nor orqc. Yie heuc mbuo daaih se benx bou. Ziouv Yesu ninh ganh gorngv taux ninh ganh. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waaic nyei ziangh hoc naaic, Ziouv bun leiz I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ei jienv leiz zoux, ei jienv leiz zoux mangc daaih, heuc mv dungx nyanc naaiv oc, ninh mbuo yaac mv nyanc, haih zoux nyei, mv baac zoux mv nzoih nzengc, mv haih zoux nzengc orqc. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac bun meih caux yie naaiv orqc, se mbuo zuqc mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv liuz, mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Zeiz nyei mbuo maiv ei leiz zoux aqv nor orqc, leiz naaic Ziouv Tin-Hungh bun nyei se bun I^saa^laa^en Mienh. Yiem loz-ngaengc waac naaic Ziouv nyei Ging-Sou fiev daaih naaic, Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh gorngv taux fuqv sin zaangc nyei jauv gauh camv nor. Mv baac ih zanc naaiv siang-ngaengc waac naaiv bun taux mbuo, bun taux jiu-baang dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc zuqc gan Ziouv nyei nyungc zeiv zoux. Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor? Yiem wuov Fi^lipv^pi Sou da'nyeic zaang da'hmz mingh taux 11 naaic porv mengh gorngv taux Ziouv Yesu longx jiex. Buatc gorngv se Ziouv Yesu se gengh nyei benx haaix dauh, gengh nyei hnangv haaix nor. Nor orqc, mbuo mangc gaax naaiv yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'5 zaang naaiv gorngv se, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh orqc, mbuo zinh ndaangc mbuo nyei hnyouv naaic hnyouv jieqv, hnyouv hepc, hnyouv kungx mangc doqc mienh, gorngv doqc mienh hnangv. Mv baac ih zanc mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv weic zuqc aqv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv. Sienx Ziouv se oix zuqc gan yangh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc hnangv Ziouv nyei hnyouv nor orqc. Ging-Sou aengx gorngv naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'6 gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zaux fih hnangv. Naaiv mbuo buatc aqv. A'jang sai-gorx ninh mbuo nzaeng zoux hlo, ninh mbuo zungv mv maaih haaix dauh horpc zuqc zoux hlo, mv baac ninh mbuo nzaeng zoux hlo, ninh mbuo hnamv daaih, Yie gauh haih meih. Ziouv Tin-Hungh gauh hnamv yie. Yo^han haih gorngv, Meih zunv Ziouv zungv mv duqv heuc meih faaux jiex mbong mangc maah! Ziouv heuc yie faaux jiex mbong, yie zuqc zoux gauh hlo meih. Haaix dauh yaac oix zoux hlo. Mv baac Ziouv Yesu naaiv caux Tin-Hungh naaiv fih hnangv nyei, mv baac maiv nzaeng zoux fih hnangv, gengh nyei ga'nyungc haic. Liuz Ziouv Yesu maiv nzaeng zoux fih hnangv liuz, Ging-Sou aengx gorngv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Ziouv Yesu siev guangc nzengc yiem wuov tin-dorngh. Maaih diuh nzung gorngv, Ziouv laengz benx mienh jomc mienh weic bun yie butv zoih. Se butv zoih, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo hiuv nyei, mbuo butv zoih haic nyei lingh wuonh nyei jauv. Naaiv nyei sin zaangc butv zoih, mbuo mv haih dorh haaix nyungc mingh, mv haih dorh yietc norm nyaanh mingh, mv haih dorh haaix nyungc mingh. Liemh mbuo nyei sin naaiv norm zungv mv haih dorh mingh. Benx Ziouv nyei fu'jueiv naaiv se butv zoih haic. Tin hnoi mbuo nzuonx mingh wuov Zaangc Diex nyei biauv wuov benx mbuo nyei biauv. Tin-dorngh benx mbuo nyei biauv, jauv longc wuov jiem zoux daaih. Naaiv aqv, Ging-Sou gorngv se daaux nzuonx Ziouv mangc ga'naaiv. Ninh maiv funx ninh fih hnangv caux Ziouv, orqc, hlo hnangv Ziouv, oix longc jienv hnangv Ziouv, mv baac daaux nzuonx ninh siouv guangc nyungc-nyungc nzengc. Maaih diuh nzung ninh yaac muangx haaix zanc yaac wuom-mueic cuotv orqc, gorngv se Ziouv Yesu haiz hnamv haic mbuo, hnamv haic yie. Ziouv Yesu haiz ninh ganh yiem wuov tin-dorngh ninh haiz yiem mv duqv weic zuqc gengh nyei njien-youh haic. Ninh njiec daaih daic weic yie weic meih. Ninh hnamv haic meih, hnamv haic yie. Mv baac mbuo hnamv ninh nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo oix zuotc nyungc zeiv hnangv Ziouv nor, orqc, Ziouv siev guangc nzengc nyungc-nyungc aqv nor, mbuo yaac zuqc siev mbuo nyei maengc weic Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv Ziouv daaih benx dauh baamh mienh, naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv gengh nyei kouv naanc, maaih ziex nyungc kouv naanc. Orqc, Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx, ninh mv baac buangh ziex nyungc, ninh mv baac zuqc zoux gong kouv nyei. Orqc, naaiv Ziouv Yesu ninh laengz weic ninh hnamv mbuo, weic bun mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem orqc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang aengx gorngv taux Ziouv Yesu, naaiv yiem da'8 gorngv, Ziouv Yesu za'gengh yaac maaih mienh nyei fangx-zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Ziouv Yesu gengh nyei maaih fangx-zeiv hnangv mbuo naaiv baamh mienh naaiv. Orqc, baamh mienh naaiv dauh dauh oix ceng-hlo, dauh dauh oix duqv longx, mv baac mv zeiz Ziouv Yesu ninh zoux nyei. Naaiv se fu-sux benx nouh, benx bou haih duqv nyaanh hlaax, haih zoux zoux mv buangv hnyouv cuotv, mv baac nouh maiv haih. Ziouv Yesu ninh daaih zipv nouh nor orqc nyei fiem-fingx. Naaiv mbuo mangc gaax orqc, liuz Ziouv Yesu ninh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, muangx Zaangc Diex nyei waac taux daic. Daic hnangv nor, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax se mienh daic wuov zanc naaic, se dongh wuov mienh zoux zuiz hlo nyei mienh, zuqc dorh mingh ding, hoic ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic. Mienh jiex jauv yietc tuiv om nzueih naetv ninh, meih horpc zuqc hnangv nor daic aqv. Naaiv mangc piex ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac Ziouv Yesu maiv duqv zoux jiex zuiz, maiv duqv zoux dorngc jiex. Mv baac Ziouv Yesu laengz daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaiv. Ziouv Yesu yiem norm ziangh hoc naaic benx wuov Lomaa gunv I^saa^laa^en, gunv Yiu nor. Lomaa Janx naaic ninh mbuo dongh wuov zoux waaic haic nyei sic nyei mienh, ninh mbuo nyei baeqc fingx ninh mbuo mv dorh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax naaiv. Mv baac Ziouv Yesu laengz daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv nor orqc, mienh muoz-doic, ziepc nzaangc jaax se gengh nyei maaih a'leiz camv haic. Liuz mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh gengh nyei zatv hnyouv jiex, ninh maiv funx gorngv ninh hlo hnangv Ziouv, fih ndongc hnangv Ziouv. Liuz da'juov naaiv mbuo buatc Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor wuih nzuonx bun Ziouv Yesu. Naaiv aqv nor orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh zoux hnangv naaiv. Ih zanc ninh hnangv naaiv duqv aqv. Da'juov gorngv se weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Ih zanc orqc, mbuo baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv naaiv yietc zungv lungh ndiev mienh baaux nzung ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Meih nyei mbuox se maaih hatc maaz haic, mienh daux gaux yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, zunc heuc guai mienv yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, zoux nyei nyungc-nyungc yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, weic zuqc Ziouv Yesu nyei mbuox maaih hatc maaz. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bouh ninh nyei mbuox faaux hlang. Ziouv Yesu daaih yiem naaiv baamh gen ninh nyei mbuox mv zuqc gorngv se benx fin-saeng Yesu, mv zuqc gorngv se doctor fai gauh hlo fin-saeng fai haaix nyungc ninh mv longh orqc. Mv baac ih zanc nyei mbuox naaic gengh nyei, Ziouv bouh ninh faaux hlang haic. Nor orqc, liuz da'juov gorngv se hnangv naaiv weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Orqc, baaix hnangv nor baaix gorngv se dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Nor wuov hnoi dongh wuov Ziouv Yesu njiec daaih wuov, dauh dauh gueic njiec gorngv, Ziouv aah! Meih se benx Ziouv. Maiv gunv daic nyei mienh wuov zuqc Ziouv Tin-Hungh mietc, Ziouv Yesu daaih mietc ninh mbuo wuov, ninh mbuo yaac nyiemc maaih gorngv Ziouv Yesu benx Ziouv. Ih zanc orqc, maaih ziex dauh Yiu, ninh mbuo yaac mv nyiemc gorngv Ziouv Yesu benx Ziouv. Maaih mienh camv mv nyiemc gorngv Ziouv Yesu benx Ziouv. Mv baac maiv gunv ninh mbuo daic mingh maaih hnoi, Ziouv Yesu oix biux mengh orqc gorngv yiem yangh gen, yiem yangh gen wuov deix daic mingh. Dongh wuov Ziouv Yesu ninh daic mingh wuov, mbuo hnoi wuov ninh mingh haaix? Nor, maaih dauh fin-saeng gorngv ninh mingh wuov, dongh wuov mienh daic wuov, daic nyei mienh mv sienx Ziouv wuov, Ziouv Yesu mingh bun ninh mbuo hiuv gorngv naaiv se yie se benx Ziouv oc. Mv baac ninh mbuo maiv qangx goiv hnyouv aqv. Liuz Ziouv Yesu mingh bungx mienh sienx Ziouv nyei lingh wuonh daic mingh wuov, duqv mingh caux Ziouv yiem nor. Naaiv aqv, dongh Ziouv Yesu daaih wuov, maiv gunv mienh sienx Ziouv mv sienx yaac gueic njiec nyiemc gorngv Ziouv Yesu zoux Ziouv nor orqc. Weic haaix diuc? Ziouv Yesu ninh zuqc diev kouv, ninh zuqc gueic njiec benx hnangv nouh orqc, nouh zuqc gorngv caux Ziouv. Nor mbuo mangc orqc, janx naaic ninh mbuo mingh buangh hungh diex nor, ninh mbuo zuqc gueic njiec ndoqv jienv. Liuz nouh nor se gorngv orqc, ninh mbuo zuqc mborqv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz naaic, ninh mbuo zungv zuqc ndoqv jienv bun mborqv, gueic jienv bun mborqv. Ziouv Yesu ninh zatv ninh nyei hnyouv, ninh gueic njiec bun mienh fitv ninh ndaangc dongh wuov zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov. Liuz mv nzunc hnoi hnangv naaiv, Ziouv bun nzuonx Ziouv Yesu se norm-norm cing-mborqc dauh dauh mienh gueic njiec gorngv, nyiemc gorngv Ziouv Yesu benx Ziouv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh bouh ninh faaux hlang jiex. Ninh nyiemc ninh ganh faix jiex, Ziouv bouh ninh faaux hlang jiex. Orqc, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mv dungx oix benx hlo. Naaiv mbuo gan Ziouv mbuo zuqc maaih hnyouv nyiemc faix. Gorngv mbuo maaih hnyouv nyiemc faix, mbuo dauh dauh nyiemc faix, mbuo mv ceng hlo gorngv yie gauh haih Ging-Sou, meih yie hnangv haih njaaux, dongh yie hnangv njaaux longx jiex. Mbuo mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv ceng hlo Ziouv, mv haih longc mbuo, maiv gunv mbuo ndongc haaix guai, guai naaic yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv Ziouv bun daaih, mv baac Ziouv mv haih longc. Orqc, naaiv nor mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc jienv mingh, ei jienv mingh. Mbuo maiv qaqv haih zatv hnyouv njiec, mbuo lomh maengc gunv jienv mbuo. Mv baac ih zanc mbuo maaih Ziouv Yesu zoux ziangx bun mbuo mi'aqv, guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv nor, mbuo haih maaih bun qangx Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo orqc. Liuz mbuo ziouc maiv maaih hnyouv ceng hlo, mv baac maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu nor. Naaiv orqc, bun mbuo daux gaux nyei waac, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv mingh. Mbuo maiv hiuv Ziouv Yesu nor, mbuo maiv haih zuangv ninh, mbuo zuqc hiuv duqv ninh orqc. Ziouv Yesu gorngv liuz wuov deix waac njaaux ninh nyei sai-gorx orqc, gorngv se meih mbuo haaix dauh oix zoux hlo jiex nor, wuov dauh nor oix zuqc bun ganh naaic zoux faix jiex yaac zoux zuangx mienh nyei bou. Ziouv Yesu ziouc hnangv haaix nor, naaiv faah 16 gorngv, Ziouv Yesu aengx ken dauh fu'jueiv daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac hlorpv jienv mbuox sai-gorx mbuo, Haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv naaiv deix faix nyei fu'jueiv, wuov dauh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie maiv daan zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Mbuo laengz zingh Ziouv Yesu haic orqc. Ziouv Yesu ninh maiv daan gorngv hnangv, ninh zorqv wuov fu'jueiv daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Yiem ninh norm ziangh hoc nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo bun gorngv fu'jueiv se maiv hiuv haaix nyungc. Fu'jueiv se Zoux haaix nyungc mv cuotv. Naaiv aqv nor zien-zien fu'jueiv guai nyei, ninh mbuo hiuv camv nyungc nyei. Mv baac zinh ndaangc naaic ninh mbuo maiv qangx duqv mingh doqc sou. Ih jaax hnoi yaac maaih ziex norm dorngx oc, yiem wuov jiex mbong nor fu'jueiv mv duqv mingh doqc sou nor, domh mienh katv katv hemx jienv yiem hnangv. Mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Nor zinh ndaangc yaac hnangv naaic nor, Ziouv fu'jueiv se mv maaih lingc haaix nyungc oc. Nor Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc gorngv se naaiv dauh fu'jueiv aqv, mv dungx mangc jiex ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv se gorngv haaix dauh zipv faix jiex naaiv dauh fu'jueiv, naaiv aqv nor wuov dauh zuqc zipv yie, se zipv Ziouv Yesu, se maaih hnyouv oix tengx naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv Yesu maiv daan gorngv yiem wuov sin zaangc hnangv, mv baac Ziouv Yesu haaix zanc gorngv naaic ninh gorngv taux lingh wuonh wuov bung. Dongh wuov jomc nyei mienh se nyei a'leiz lingh wuonh nyei jauv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv diqv dien hnangv, jomc haic Ziouv Tin-Hungh wuov bung nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv orqc. Nor gorngv Ziouv nyei jauv yaac maiv hiuv maiv bieqc hnyouv. Nor Ziouv Tin-Hungh gorngv se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv fu-sux naaiv nyungc mienh longc noic nyei, maiv mangc piex haaix dauh. Naaiv aqv se mbuo fu-sux Ziouv. Ziouv Yesu ninh njiec daaih, ninh nyei gong se ninh fu-sux Zaangc Diex. Ninh dorh ninh nyei maengc daaih bun mbuo, maiv daan daaih njaaux mbuo hnangv, mv baac ninh laengz siev ninh nyei maengc bun mbuo. Orqc, Ziouv Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh zipv yie nor, maiv daan zipv yie hnangv, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh zinh ndaangc bun wuov I^saa^laa^en mbuo, bun leiz ninh mbuo ei jienv leiz zoux, mv baac nqa'haav ninh mbuo guangc nzengc Ziouv nyei leiz, maiv zipv Ziouv aqv. Ziouv cingx fungx ninh nyei Dorn daaih daic weic ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaic orqc, ninh mbuo zipv Ziouv nor ziouc zipv Zaangc Diex, mv baac I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu, ninh mbuo corc maiv zipv Zaangc Diex nor orqc. Ih jaax hnoi mbuo fu-sux Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, naaiv aqv nor ninh mbuo zipv mbuo orqc, njaaux Ziouv nyei waac, naaiv se ninh mbuo yaac zipv wuov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex. Mbuo doqc Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo zipv Ziouv Yesu se nyei a'leiz se mbuo zipv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Nor orqc, naaiv dongh wuov Maako Sou fiev jienv naaiv, naaiv ninh mbuo gox hoqc liepc jiu-baang daaih. Nor jiu-baang maaih nzaeng zoux hlo nyei jauv aqv. Nzaeng zoux hlo nyei jauv, haaix dauh zoux hlo, haaix dauh yaac benx wuov jiu-baang bieiv. O, mv dauh hiuv duqv Ging-Sou camv. Nor ninh mbuo gunv hiuv duqv hnangv gorngv orqc, gunv hiuv duqv Ging-Sou camv nor, wuov dauh gunv maaih mengh dauh. Mv hiuv duqv Ging-Sou nor maiv doix naaih, zueiz jienv wuov huaav haiz ganh faix gorx aqv. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, dongh haaix dauh dongh hiuv duqv Ziouv nyei waac wuov, gunv hiuv duqv Ziouv nyei waac mbuo zuqc gunv nyiemc faix. Ziouv nzorng haic zoux maux nyei mienh, mv baac Ziouv oix bou dongh wuov haaix dauh dongh wuov nyiemc faix wuov. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo se jangx jienv mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo mv gauh longx ganh dauh, mv dungx dorh mbuo mingh beiv taux ganh dauh. Orqc, liuz yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu nor, zatv hnyouv njiec. Ih hnoi bun mbuo zaah mangc gaax gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc zatv hnyouv njiec nyei fai, bun mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz da'nyeic nzunc nor mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh yiem wuov 34 mingh orqc, gorngv haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc se tengx mbuo nor orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo yietc zungv nyei lomh nzoih nyei yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gauh Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzauh nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.